Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫӗршыв регионӗсем халӗ ҫӗнӗ бюджет политикине йӗркелессипе ӗҫлеҫҫӗ. Кашни субъектра тупӑш ҫӑлкуҫӗн реестрне тумалла. Вӑл хӑйне евӗрлӗ уҫӑ хыпарсен ҫӑлкуҫӗ пулӗ. Чӑваш Республикин Финанс министерствин сӗнӗвне правительствӑн юнкунхи ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен ӑна ырларӗҫ. Министрсен кабинечӗ ҫавӑн пекех промышленноҫ аталанӑвӗн программине те пӑхса тухрӗ. Ӑна пурнӑҫлама виҫӗ ҫулта 30 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Халӗ регионти аталану фондӗнче проектсене пӑхса тухаҫҫӗ. Чи лайӑххисене патшалӑхран хушма пулӑшу пулӗ. Тата тепӗр ыйту – республикӑри амӑш капиталӗпе усӑ курмалли майсене анлӑрах тӑвасси. Малашне укҫа-тенкӗпе сусӑр ачасене сипленме е вӗсене кирлӗ хаклӑ йышши хатӗрсем туянма юрать. Аса илтеретпӗр, республикӑри амӑш капиталӗ 100 000 тенкӗпе танлашать. Ӑна виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратнӑшӑн е усрава илнӗшӗн параҫҫӗ. Паянхи куна ҫӑмӑллӑхпа нумай ачаллӑ 3 000 ҫурӑ ҫемье усӑ курнӑ. Кӑҫал ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнче 200 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Пӗрремӗш кварталта сысна, чӑх ашӗ, тип ҫу тата услам ҫу, ҫӑмарта, сахӑр йӳнелнӗ. Пахча ҫимӗҫ, макарон, сӗт вара хакланнӑ. Хаксене тата вӗсене тытса тӑмалли майсене республика ертӳҫи ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ун пирки манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева хыпарлать. Пахча ҫимӗҫ тата улма-ҫырла ку вӑхӑтра кашни ҫулах хакланать. Ку кӗркуннехи саппассем пӗтсе пынипе ҫыхӑннӑ. Апла пулин те кӑҫал вӗсем пӗлтӗрхи чухлех ӳсмеҫҫӗ. Калӑпӑр, купӑста пӗлтӗр 30, панулми 18, кишӗр 12% хаклӑрах пулнӑ. Экономика министерстви хаксем мӗнле сӑлтавсене пула улшӑннине те тишкерет. Макарон вӑтамран хакланнӑ пулин те хамӑр патра кӑларни пӗлтӗрхи шайрах. Кӑлпассипе те лару-тӑру ҫавӑн пекех. Владимир Аврелькин предпринимательсене хӗсӗрлесе хаксене пӗр шайра тытса тӑма тӗллев тытманнине палӑртрӗ. Конкуренцие анлӑлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, вырсарникунхи ярмӑрккасемпе Кӗр парни акци вӑхӑтӗнче тавар илекен нумайланни палӑрнӑ. Михаил Игнатьев ку енӗпе малалла та ӗҫлемелле терӗ. Тавар туса кӑларакансене хӑйсене куҫса ҫӳрекен лавккасем уҫма сӗнмелле. Кун пек суту-илӳ вырӑнӗсене уҫма ансатрах. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫе тепӗр ҫын аллине памасӑр сутма май пур. Паян пирӗн патра сутакан улма-ҫырлан ҫурри ют ҫӗршывсенчен, пахча ҫимӗҫӗн вара пысӑк пайӗ хамӑр тӑрӑхра ҫитӗнтерни. Апат-ҫимӗҫ калӑпӑшне ӳстересси тата ӑна ют ҫӗршывсене сутасси пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗнче те калаҫнӑ. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтерчӗ. Пӗлтӗр ҫӗршывра апат-ҫимӗҫ импорчӗ 6% чакнӑ, экспорт 5% хӑпарнӑ. Апла пулин те хальлӗхе ытларах кӳрсе килеҫҫӗ. Дмитрий Медведев премьер-министр ял хуҫалӑхне аталантарасси малашне те правительствӑшӑн тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине каланӑ. Кӑҫал агропромышленноҫ тытӑмӗ валли бюджетра 36 миллиард тенкӗ сахалрах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Анчах хыснана улшӑнусем кӗртнӗ чухне ҫак ҫитменлӗхе пӗтерӗҫ. Пирӗн патра халӑхӑн пысӑк пайӗ пахча ҫимӗҫе выльӑх-чӗрлӗхе хӑй валли хӑех ҫитӗнтерет. Часах чӑх-чӗп туянмалли вӑхӑт ҫитӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку енӗпе чӑх-чӗп фабрикисем мӗнле ӗҫленипе кӑсӑкланчӗ. Ҫулленех 1 миллион та 800 пин чӗп сутӑнать. Юрма, Чӑваш бройлерӗ, Вӑрмар тата Канаш фабрикисем чӗпсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Районсенче ют регионтан чӑх-чӗп кӳрсе килсе сутакан та сахал мар. Предпринимательсем тепӗр чухне палӑртнинчен ытларах чӗп илсе килеҫҫӗ. Ветеринар докуменчӗ ҫук пулсан вара чир-чӗр килесси те часах. Михаил Игнатьев ку енӗпе выльӑх тухтӑрӗсене ҫирӗпрех пулма хушрӗ. Кашни машинӑна уҫса тӗрӗслемелле. Чӑваш Енре Раҫҫейри Ҫӗр чи лайӑх тавар конкурса хутшӑнма тивӗҫлисене суйлаҫҫӗ. Регионти ҫӗнтерӳҫӗсене стандартизаципе метрологи тата тӗрӗслев центрӗнче палӑртаҫҫӗ. Ҫак конкурсра Чӑваш Енри тавар туса кӑларакансем пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Иртнӗ ҫулсенче 140 ытла предприяти продукцийӗ чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Конкурс ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата ятарлӑ паллӑсемпе чыслаҫҫӗ. Чи лайӑх тавар пулнине ҫирӗплетекен ятарлӑ эмблемӑна вара продукци ҫине ҫыпӑҫтарса сутма юрать. Тавар туянакансем ку паллӑна пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫынсем продукцийӗ паха пулнине ун тӑрӑх та хаклаҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурса заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫуркунне юр ҫеҫ мар, асфальт та ирӗлет, шӳтлеҫҫӗ халӑхра. Йывӑр тиевлӗ машинӑсем те, ҫанталӑк улшӑнни те ҫул пахалӑхне витӗм кӳрет паллах. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсен те ӗҫ чылай нумайланать. Ҫул юсакансемпе эпир те тӗл пултӑмӑр. Дина Кустова корреспондент Шупашкар районӗнчен хыпарлать. Вятка ҫулӗ ку 10 ҫул каялла сарнӑ пулнӑ ӑна, унтанпа пӗрре те юсаман. Халӗ путӑксем йӗркеленнӗ, кашнине уйрӑммӑн сапламаҫҫӗ, лаптӑкӑн-лаптӑкӑн ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсем пуш уйӑхӗнче пуҫланнӑ, пӗр кунта вӑтамран пӗр ҫухрӑм ҫула юсаса ӗлкӗреҫҫӗ. Строительсем ку 4 ҫула чӑтать теҫҫӗ. Пӗтӗмпе ӗҫлет пирӗн 10 бригада, 25-е яхӑн техника пӗтӗмпе ӗҫлет. Ҫул нумай ванса пырать. Кунта транспорт пирӗн питӗ нумай ҫӳрет. Пӗтерме ҫак ҫывӑх кунсенче 20 апрельччен пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Ҫул-йӗр юсас енӗпе республикӑра 4 подряд организацийӗ ӗҫлет. Ҫанталӑк ӑшӑтсанах ӗҫе пикеннӗ вӗсем. Ҫул ҫинче 60 сантиметр тӑршшӗ, 15 сантиметр сарлакӑш тата 4 сантиметр тарӑнӑш шӑтӑк пулсан ӑна пӗр талӑкра юсамалла. Унсӑрӑн авари сиксе тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та ҫул-йӗр строителӗсен ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлеме тивет. Шӑтӑк-путӑксене ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗччен хупласа пӗтермелле. Унтан тӗп юсав пуҫланӗ. Строительство организацийӗ ҫитес ҫул хӑш ҫула кам юсассине кӑҫалах палӑртасшӑн. Кун пек материалсене хӗллех илсе хума май пур. Эппин, юсав та маларах пуҫланӗ. Ҫумӑрсем пуҫланичченех вара вӗҫленӗ. Шупашкарти Мускав кӗперне ҫӗнетме пӗтӗмпе 1 миллиард ҫур укҫа-тенкӗ кирлӗ. Халӗ унта ӗҫсем мӗнлерех пыраҫҫӗ-ха? Кӗпере хӑҫан хута ярӗҫ? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин вырӑна ҫитсе килчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче кӗпер ҫийӗн асфальт сарма палӑртнӑ. Республика кунӗ тӗлне вара кӗперӗн пӗр пайне ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне мӗнпур ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Хальлӗхе кӗпер никӗсне туса пӗтернӗ, юпа тӗревӗсене ҫирӗплетнӗ, ҫумӑр канализацин пӑрӑхӗсене вырнаҫтарнӑ. Иван Моторин палӑртнине вӑхӑтра туса пӗтерме кирлех пулсан строительсен, тен, виҫӗ сменӑпа та ӗҫлеме тӳр килнине палӑртрӗ. Шупашкарӑн икӗ пысӑк пайне ҫыхӑнтаракан кӗперӗн пӗрремӗш ҫуррине Республика кунӗнче уҫма палӑртнӑ пулсан, мӗнпур ӗҫсене вара подрядчик 2018-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме шантарать. Кӗпере ҫӗнетсе машинӑсем харӑсах ултӑ йӗрпе ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ҫакӑ пӑкӑсенчен те хӑтарӗ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Канаш хулин урамӗсем ҫӳп-ҫап айне пулнӑччӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле эпир те тӗрӗслевпе пынӑччӗ ун чухне. Паян Чукул ҫул хулинче лару-тӑру мӗнлерех пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хак пачӗ. Ку вырӑнта эпир чӳк уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Хулара пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗренпе ҫӳп-ҫап илсе тухма пӑрахнӑ. Куншӑн Таса хула муниципалитет предприятийӗ яваплӑ. Вӑл хула ҫыннисем, уйрӑмах хушма хуҫалӑхпа пурӑнакансем ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн вӑхӑтра тӳлеменнине палӑртнӑччӗ. Ҫынсем вара тасатмаҫҫӗ пулсан тӳлеместпӗр теҫҫӗ. Хирӗҫтӑрӑва республика ертӳҫисем, унтан хула администрацийӗ хутшӑнсан лару-тӑру уҫӑмланма пуҫланӑччӗ. Паян Канашра пачах урӑх ӳкерчӗк, ҫӳп-ҫап контейнерӗсем пушӑ, техника вӑхӑтра ӗҫлет. Апла пулин те прокуратура лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑрать. Кӗркуннехи пулӑм хыҫҫӑн администраци тата Таса хула муниципалитет предприятийӗ тӗлӗшпе 5 административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Суда 3 тавӑҫ ярса панӑ. Хула ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра контейнер лартакан вырӑнсене йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ҫак кунсенче пур ҫӗрте те субботниксем иртеҫҫӗ. Унта хулара пурӑнакансене те хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Шупашкарти Ехрем хуҫа бульварӗнче часах юсав ӗҫӗсем пуҫланмалла. Шупашкар Арбатне Чӑваш Ен 100 ҫул, тӗп хуламӑр 550 ҫул тултарнӑ тӗле ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Елизавета Зайцева ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Палаткӑсене кунтан илсе тухма пуҫланӑ ӗнтӗ. Хальлӗхе ӑҫта илсе кайни паллӑ мар. Ҫитес вӑхӑтра Кӳлемӗшре ал ӑстисен хулине тума палӑртаҫҫӗ. Вӑл Чӑваш наци музейӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫмалла. Кунта чӑн-чӑн ал ӑстисен ӗҫӗсем ҫеҫ пулӗҫ. Китай ҫӗршывӗнчен кӳрсе килнӗ сувенирсене сутакан усламҫӑсем валли вырӑн пулмӗ. Арбат тӑрӑх вара уҫӑлса ҫӳреме, сӑн ӳкерӗнме, тӗрлӗ скульптурӑсемпе паллашма май пулӗ. Суту-илӳ палаткисем хыҫӗнче вырнаҫнӑ Ехрем купса ҫурчӗсем те тинех куҫ умне тухӗҫ. Улшӑнусемшӗн хулари ҫынсем те хӗпӗртеҫҫӗ. Мне кажется, что это культурное место. Ку культура вырӑнне. Кунта суту-илӳ валли вырӑн ҫук. Ҫынсен уҫӑлса ҫӳремелле. Суту-илӳ палаткисене вӑл ҫавӑнта куҫармалла. Ӑҫта хӑнасем килеҫҫӗ? Мне, если честно. Тӗрӗссипе каласан, мана вӗсем килӗшсех каймаҫҫӗ. Ман шутпа, вӗсене кашни кӗтесре туянма пулать. Архитектура пӑхма интереслӗрех. Анчах кунта ӗҫлекен ал ӑстисен шухӑшӗ икӗ пая пайланчӗ. Вӗсенчен ҫурри кунтан каясшӑн мар, теприсен шучӗпе вара улшӑнусем лайӑх енне ҫеҫ пулӗҫ. Ку палаткӑсем паянхи кунпа килӗшсе тӑмаҫҫӗ, ҫӗннисем меллӗрех те хитререх пуласса шанаҫҫӗ. Республика кунӗ тӗлне хулара пурӑнакансем тата Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем Ҫӗнӗ Арбатпа уҫӑлса ҫӳрӗҫ, ал ӑстисен хулине ҫитсе курӗҫ. Патӑрьел районӗ те юбилее хатӗрленет. Кӑҫал вӑл йӗркеленнӗренпе 90 ҫул ҫитет. Паллах, Юхма енӗ уява халалласа тӗрлӗрен ӗҫ-пуҫ туса ирттерет. Пирӗн ӗҫтешсем те «Авангард» хаҫатра тӑрӑшакансем район ҫуралнӑ кунӗ тӗлне парне хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем пуҫарнипе сӑвӑ конкурсӗ йӗркеленӗ. Кун пирки эпир район хаҫатне вуласа пӗлтӗмӗр. Поэзи каҫалӑкӗнче хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслес текенсем сахал мар иккен. Кунтан ним тӗлӗнмелли те ҫук. Патӑрьел тӑрӑхӗнче чӑвашсен паллӑ поэчӗсем йышлӑн тухнӑ. Василий Давыдов-Анатри, Геннадий Айхи, Юхма Мишши, Николай Исмуков, Раиса Сарпи, Марина Карягина тата ытти нумай-нумай сӑмах ӑсти. Кунта ахӑртнех этем чунне поэзи кӗртекен асамлӑх та пур пуль. Хаҫатра ӗҫлекенсен те ҫак туйӑм вӑйлӑ пулни куҫкӗрет. Статьясен ячӗсене тимлӗрех пӑхӑр-ха. Ака пӑттиччен тарла ҫитӗнӳ пулӗ вара. Каймашкӑн хатӗр службӑна хапӑллаҫҫӗ повесткӑна. Район юбилейне сӑвӑ пулӗ шеп парне. Ҫакна аса илсе хӑварам, район 90 ҫул тултарнине халалланӑ сӑвӑсен конкурсне хутшӑнас текенсен хӑйсен хайлавӗсене «Авангард» хаҫат редакцине ака уйӑхӗн 20-мӗшӗччен ҫитермелле. Михаил Ломоносов ячӗллӗ Мускав патшалӑх университетӗнче Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ 500 ҫамрӑк вӗренет. Кадрсем хатӗрлес енӗпе республика Мускав университечӗпе малашне тата та тачӑрах ӗҫлӗ. Ҫакна Михаил Игнатьевпа Виктор Садовничий ректор килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Килӗшӗве алӑ пуснӑ май Михаил Игнатьев чӑваш ачисем хушшинче ҫӗршыври чи паллӑ аслӑ шкулсенче вӗренекенсен йышӗ ӳснине палӑртрӗ. Ҫак документ вара ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе проектсене ҫул уҫасса шаннине пӗлтерчӗ. Виктор Садовничий Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ аталанӑвне яланах пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Раҫҫей хӑйӗн регионӗсемпе пуян, терӗ вӑл. Мускав патшалӑх университетӗнче ҫак кунсенче Еврази университечӗсен ассоциацийӗн ларӑвӗ иртет. Республика делегацийӗ ҫак сумлӑ мероприятие хутшӑнчӗ те. Ҫак пӗрлешӗве 130 аслӑ шкул кӗрет, вӑл шутра Чӑваш патшалӑх университечӗ те. Ректорсем аслӑ шкула ӑнӑҫлӑ ертсе пымалли майсене тата хӑйсен вырӑнне тупма пултаракан специалистсене хатӗрлессине сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн студентсем вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ӗҫе вырнаҫаймаҫҫӗ те, эппин вӗсен вӗсен начар вӗрентеҫҫӗ. Ҫакна пӗтерес тесе пирӗн ҫак ассоциаци ӗнтӗ вӑл хӑйӗн те вӑл пӗрле Вӑл общество организаци пӗрле пуҫтарӑнса тӗрлӗ-тӗрлӗ идеологи шайӗнчен, сӑмахран, тӗрлӗ шухӑшсем кӑларса, ҫак шухӑшсене вӑл патшалӑх органӗсене сӗнӳ парса, вара пӗрле ӗҫлесе ҫак системӑна лайӑхлатса ярасшӑн. Эсир пӗлетӗр, пурте хальхи вӑхӑтра конкуренци пысӑк, ҫав вӑхӑтра конкуренци пысӑк май пирӗн хамӑрӑн студентсене те патшалӑх пуласлӑхӗ пирки шутлаттарса вӗсене ҫак вӗсен аллине, ӑсне ҫак пӗлӗве парса экономикӑшӑн, халӑх пурнӑҫӗшӗн вӗсем лайӑх вырӑнлӑ ҫынсем пулччӑр тесе тӑрӑшатпӑр эпир. Ҫавӑн пекех аслӑ шкулсен тӗнче рейтингӗнчи вырӑнне ӳстермелли майсене те тишкерчӗҫ. Калӑпӑр, паян 99 преми сумне тӗнчипех йышӑннӑ. Пирӗн ҫӗршыври тӑхӑр аслӑ шкулта ҫеҫ унта ҫӗнтернӗ ӑсчахсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе аспирантсене, ҫамрӑк ӑсчахсене унта хутшӑнма хавхалантармалла ҫеҫ мар, хамӑр ҫӗршывра та кун пек премисем ҫирӗплетмеллине палӑртрӗҫ. Университет историне унта ӗҫлекенсем тата вӗренекенсем ҫырнине Мускав патшалӑх университечӗн музейӗ те ҫирӗплетет. Кунта тӗнчипех палӑрнӑ, хӑй вӑхӑтӗнче вара аслӑ шкулта ӗҫленӗ е пӗлӳ пухнӑ ҫынсен япалисем упранаҫҫӗ. Паянхи студентсене пуҫаруллӑ пулсан, ӳркенмесен тӗллев патне ҫул уҫӑ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Университет историйӗн пуҫламӑшӗнче кун пирки манакансене карцера хупса тӳрлетнӗ. Паян, паллах, вӗсен ирӗкне никам та хӗсӗрлемест. Карцер алӑкӗ музей экспоначӗ ҫеҫ. Унпа студентсен мӗнле те пулин тӗшмӗш ҫыхӑнни паллӑ мар. Музей умӗнчи Иван Шувалов граф палӑкӗпе юнашар ларсан вара экзаменра пиллӗк илетӗнех. Студентсене коррупци ҫӗршыв экономикине еплерех сиен кӳнине ҫамрӑклах вӗрентмелле. Ҫавна шута илсе Шупашкарти коопераци институтӗнче ятарлӑ канашлу ирттерчӗҫ. Унта хутшӑнакансем республикӑра коррупципе кӗрешесси пур енлӗн пынине палӑртрӗҫ. Анчах киревсӗр тӗслӗхсем ҫук тесе калаймӑн. Вӑл шутра патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗпе тата ҫӗрпе усӑ курнине йӗркелесе пыракан тытӑмра та. Калӑпӑр, иртнӗ ҫулсенче саккуна пӑсса уйрӑм ҫынсем ярса илнӗ 500 ытла гектара яхӑн ҫӗре каялла патшалӑх харпӑрлӑхне тавӑрнӑ. Вӗсенчен 320-шне нумай ачаллӑ ҫемьесене валеҫсе панӑ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче тыр-пул е пахча-ҫимӗҫ ӳстерес вырӑнне ҫуртсем лартни те тӗл пулать. Ытларах хула, Атӑл е вӑрман ҫывӑхӗнче кун пекки сайра мар. Пӗлтӗр арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе пин ытла гектар ҫӗре тӗллевсӗр усӑ курнипе туртса илнӗ. Пирӗн тӗллев ҫӗрсене туртса илесси мар, вӗсемпе кирлӗ пек усӑ курма вӗрентесси, палӑртрӗ юстици министрӗ Наталья Тимофеева тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май. Кирек мӗнле ӗҫ те ӑстаран хӑрать. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут кӑмака купалама пӗлекенсем ӑмӑртрӗҫ. Ҫамрӑк профессионалсен чемпионачӗн тупӑшӑвӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Анастасия Алангина каласа кӑтартать. Ӑмӑрту лаптӑкӗ Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗ. Ӑна ахальтен суйласа илмен. Вӗрентӳ заведенийӗнче ӗҫ профессине алла илме йӑлтах пур. Пысӑк опытлӑ вӗрентекенсем те, ӗҫ хатӗрӗсем те. Иккӗмӗш курсра вӗренекен Иван Бойкин кунта прораб ӗҫне ӑша хывать. Анчах вӑл строительство ӗҫне ертсе пыма ҫеҫ мар, кирпӗч хума та вӗренет. Конкурса хутшӑнаканӑн тепӗр пилӗк ҫамрӑкпа пӗрле кирпӗчрен кӑмака мӑйрине купаламалла пулчӗ. Камщик профессийӗ кирлӗ ӗҫ арҫын валли. Малашне те эпӗ лайӑх ӗҫ тупса ӗҫлеме вырнаҫасшӑн. Ку модуле строить тунӑ чухне кӑштах йывӑртарах пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн рельефный кладка унта пырать. Кирпӗчсем тухса тӑраҫҫӗ тӑвалла. Вӗсене йывӑртарах тытса тӑрмашкӑн. Кӑмака ӗҫне пӗлекенсем хальхи вӑхӑтра сайра. Вӗсен физика саккунӗсене те шута илмелле, тӗтӗм ҫулне йӗркелемелле. Ку професси WorldSkills программине кӑҫал ҫеҫ кӗнӗ. Ҫавӑнпа та регион тапхӑрӗнче ҫӗнтерекен тӳрех Краснодар хулине наци чемпионатне кайӗ. Вӗсен ӗҫӗ, конечно, питӗ ҫӑмӑл мар, йывӑр ӗҫ ҫакӑ каменщиксен ӗҫӗ. Кӑмака тума пӗлекенсем республикӑра та сахалрах халь ӗлӗкхи пек мар. Ҫавӑнпа та ҫакӑ кӑмака тӑвакансене вӗрентме халь уже ҫӗнӗрен пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Тӑрӑшаҫҫӗ ачасем, ӗҫӗсене хитре тӑва тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен хаклаҫҫӗ тӳррине, вӑхӑтра тунине, мӗнле кирпӗчсемпе тунине, кирпӗчӗсене касаҫҫӗ тӗрлӗрен вӗсем тӳрӗ кӑна мар, чалӑшшӑн та касаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫамрӑк ӑстасен ӑмӑртӑвне ирттернӗ май ӗҫ профессийӗсен сумӗ ӳсни палӑрать. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн ҫурри ытла техникумсемпе колледжсенче ал ӗҫне вӗренет. Малашне те кун пеккисен йышӗ ӳсессе ҫеҫ шанаҫҫӗ. Кирпӗч хуракан е ҫӑкӑр пӗҫерекен нихӑҫан та ӗҫсӗр лармӗ. Мускавран пысӑк ҫӗнтерӳпе. Улттӑмӗш хут иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра чӑваш кадечӗсем харӑсах темиҫе номинацире мала тухнӑ. Унта Вӑрнарти Калинин, Муркаш, Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче ӑс пӑхакан ачасем хутшӑннӑ. Раҫҫей историне пӗлнипе те, пӑшала пуҫтарса сӳтессипе те пирӗн кадетсене ҫитекенни пулман. Кадет юхӑмӗн аталанӑвне республикӑра юлашки вӑхӑтра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Совет Союзӗн Геройӗн Александр Кочетовӑн ячӗллӗ кадет шкулӗ валли ҫӗнӗ ҫурт тума палӑртнӑ. Вӑл Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи корпус пулӗ. Тепӗр ҫур ҫултан пӗрремӗш курсантсене йышӑнӗ. Халӗ унӑн проектне тӑваҫҫӗ. Ҫитес уйӑхра строительство ӗҫӗсене пуҫӑнмалла. Вӗрентӳ корпусӗ ҫеҫ мар, ачасене пурӑнмалли общежити те хӑпартма палӑртнӑ. Вӑл 250 вырӑнлӑ пулӗ. Унтах пӑр катокӗ те пулмалла. Курсантсене ҫарпа тинӗс тата авиаци енӗпе тӗплӗн вӗрентӗҫ. Парта хушшинчен кӑпӑш пукансем ҫине. Шупашкарти 59-мӗш шкулта вӗренӳ йӗркине ҫӗнӗ мелсем кӗртеҫҫӗ. Интерактивлӑ уроксем ирттерме шкулта виҫӗ виҫеллӗ класс хута ячӗҫ. Кӗнекесем вырӑнне ятарлӑ куҫлӑх, класс пӳлӗмӗ вырӑнне виҫӗ виҫеллӗ кинозал. Лаборатори ӗҫӗсене пӑхма, чӑн наукӑсен кунӗсене уҫӑмлатса ӑша хывма пулӑшать ҫак мел. Малтанах ҫӗнӗлӗхсемпе вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ паллашрӗ. Эпир унта фильмсем пӑхрӑмӑр, пире питӗ килӗшрӗ. Биологи пире кӑштах кӑтартрӗҫ ӗнтӗ, физика кӑтартрӗҫ. Ман шутпа, ачасене питӗ кирлӗ япала пек туйӑнать. Пирӗн ачасене тарӑнрах пӗлӳ илме пулӑшать пуль тесе шутлап ӗнтӗ. Пӗрисем кунта фильмсем курнӑ вӑхӑтра, теприсем юнашарах интерактивлӑ сӗтел хушшинче ӗҫлеҫҫӗ. Ахаль класпа танлаштарсассӑн кунта интереслӗрех ларма, мӗншӗн тесен ҫамҫа креслосем, интересный экран. Уроксем хитререх ертсе пыраҫҫӗ. Эп хам предметсене русский, математика, хими, физика, биологи тытап. Ҫавӑнпа ҫак класра мана, конечно же, интереснӑрах пулать. Мӗншӗн тесессӗн хӑшӗ-пӗр япаласене, кӗнекепе ӑнланман япаласене ҫакӑнта курса вара лайӑхрах ача ӑнланать. Пӳлӗме уҫма 59-мӗш шкул 600 000 тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫулсерен кашни шкул кӗнеке е кирлӗ техника туянма хула бюджетӗнчен пулӑшу илет. Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Улатӑр, Ҫӗмӗрле тата Ҫӗнӗ Шупашкар монохуласем шутланаҫҫӗ. Вӗсене аталантарма кӑҫал 10 миллиард тенкӗ ытла явӑҫтарма палӑртнӑ. Канашра тӗслӗхрен 8 миллиард ытла тенкӗлӗх инвестици проекчӗсем пурнӑҫланмалла. Укҫа-тенкӗн пӗр пайне гемодиализ центрне тума янӑ. Пӳре чирӗпе аптракансен юнне паян Шупашкарта икӗ вырӑнта тасатма май пур. Канашра диализ центрӗ уҫни Улатӑр, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Елчӗк, Канаш районӗнче пурӑнакансемшӗн меллӗ пулӗ. Тӗп ӗҫсене вӗҫленӗ ӗнтӗ, оборудование вырнаҫтарма тытӑннӑ. Утӑ уйӑхӗнче пӗрремӗш пациентсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Центра кӑҫал утӑ уйӑхӗнче ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Сывлӑх сыхлав учрежденийӗ 12 вырӑнлӑ пулӗ. Малтанлӑха ҫирӗп пациента йышӑнма пултарӗҫ, унтан виҫӗ хут ытларах ҫынна пулӑшма тытӑнӗҫ. Пӗлтӗр медицина тытӑмне аталантарма хыснаран 16 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Шупашкарта виҫӗ поликлиника, Канаш хулинче ача-пӑча поликлиники хута янӑ. Тӗп хулара онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусӗ уҫӑлнӑ. Медицинӑри ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене Сывлӑх сыхлав министерствин анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ яла ҫитни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Иртнӗ ҫул ял тӑрӑхӗсенчи 25 фельдшерпа акушер пункчӗ хута янӑ. Медицина аталанӑвне тата пурнӑҫ шайне хак паракан тӗп кӑтарту – ҫуралакансен йышӗ тата пурнӑҫ тӑршшӗ. 2016 ҫулта ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов демографи лару-тӑрӑвне упраса хӑвармаллине палӑртрӗ. Ялти ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеме меллӗрех пултӑр тесе куҫса ҫӳрекен комплекссен ӗҫне йӗркеленӗ. Ларура пӗтӗмлетӳсем тунӑ май малашнехи тӗллевсене ҫирӗплетрӗҫ. Социаллӑ тӑнӑҫлӑха упрамалла, кашни ҫынна паха медицина пулӑшӑвӗ илме май туса памалла. Ҫӗнӗ технологисемпе сипленекен пациентсен шучӗ ытти ҫулсемпе танлаштарсан икӗ хут ытла ӳснӗ. Анчах сиплеврен ытла профилактика енӗпе ӗҫлемелле. Чӑваш Енре пурӑнакансене спортпа туслашма хавхалантармалла. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пирӗн ҫӗршыв авиаципе космонавтика кунне паллӑ турӗ. 1961 ҫулта Юрий Гагарин Восток уҫлӑх карапӗпе пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑннӑ. Ҫулталӑкран вара чӑваш каччи Андриян Николаев та тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ. Ҫак паллӑ пулӑмсене тата космонавтсен паттӑрлӑхне асра тытса кашни ҫулах апрель уйӑхӗн 12-мӗшӗнче республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Кӑҫал та йышлӑ пулчӗҫ вӗсем. Уяв космонавтсен палӑкӗ умне чечек хунинчен пуҫланчӗ. Унта Дина Кустова корреспондент пулчӗ. Три, два, один, поехали! Паян 500-е яхӑн космонавт тӗнче уҫлӑхӗнче пулса курнӑ. Вӗсенчен кашниех космос тӗпчевне хӑй тӳпине хывнӑ. Апла пулин те пӗрремӗшӗн ячӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. 56 ҫул каялла Юрий Гагарин 108 минут космосра пулса тӗрӗс-тӗкел каялла таврӑннӑ. Ҫак кунран пуҫласа космический эра пуҫланса кайнӑ. Российӑра кӑна мар, мӗнпур ҫӗр чӑмӑрӗсенче. Ҫавӑнпа эпир паян калатпӑр, что пирӗн ҫынсем пӗрремӗш космосра пулнӑ. 55 ҫул каялла Андриян Николаев «Восток-3» караппа тӗнче уҫлӑхне хӑпарнӑ. Чӑваш Ен пирки тӗнчипех пӗлтернӗ. Паян та чӑваш халӑхӗ хӑй паттӑрне чыслать. Паян космонавтика кунӗ. Мана ку кун питӗ килӗшет. Пирӗн шкул питӗ хаклать ку кунпа, мӗншӗн тесен пирӗн шкул Андриян Григорьевич Николаев ятне илнӗ. Ҫавӑнпа паян пирӗн шкулта тӗрлӗ мероприяти иртет. Халӗ эпир митингра тӑратпӑр, кайран кашни класс хӑйӗн вырӑна каять. Хӑш-пӗрисем Шуршӑлна каяҫҫӗ. Паян та тӗрлӗ конкурссем иртеҫҫӗ. Халӗ шкулта хӑш-пӗрисем пыраҫҫӗ. Эпӗ питӗ мухтанатӑп, мӗншӗн тесен пирӗн ҫӗршывра ҫын пек паттӑр ҫынсем ӳссе пулса тӑнӑ. Эп шутлатӑп, ун пек космонавтсем ҫӗ нумай пулаҫҫӗ. Эп хам та космонавт пулма шутлатӑп пысӑклансан. Ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче космонавтика кунне тата Мӑнкуна халалласа велочупу иртет. Велоспорта юратакансем 11 сехетре Ҫӗнӗ Шупашкарти чиркӳ лапамӗнчен пуҫласа Шуршӑла ҫити ҫул тытӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем тӗнче уҫлӑхне парӑнтаракансене хисеп тӑвӗҫ. Ӑста велочупуҫӑсем Шуршӑла кашни ҫулах 108 минут хушшинче ҫитеҫҫӗ. Юрий Гагарин ҫак вӑхӑт хушшинче ҫӑлтӑрсем патне вӗҫсе хӑпарнӑ та. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ пӗрремӗш космонавтсене халалласа Шупашкарта тепӗр паллӑ вырӑн пулӗ. Тӗп хулари ботаника садӗнче ӳсентӑран мемориалӗн комплексне уҫрӗҫ. Шупашкарти ботаника сачӗ хулара пурӑнакансемшӗн уҫӑлса ҫӳреме юратакан вырӑнсенчен пӗри. Мемориал экспозицийӗнче хальлӗхе хыр-чӑрӑшсемпе туйӑ йывӑҫӗсем кӑна пулнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тюльпансемпе пионсем, иҫӗм ҫырли, сиплӗ курӑксем ҫитӗнтерме палӑртнӑ кунта. Кунта пирӗн ӳсет тӗрлӗрен йывӑҫсем ӳсеҫҫӗ, уже лартнӑ эпир. Елкӑсем, елсем, тӗрлӗрен чечексем. Где-то пирӗн 60-70 тӗрлӗ чечек кӑна пулать кунта. Ҫынсем кунта уҫӑлса килсе ҫӳреччӗр те и пӗрремӗш отряд космонавтсене манса ан кайччӑр тесе. Вот ҫавӑнпа турӑмӑр. Чӑваш Енре сайра тӗл пулакан ӳсен-тӑрана ҫитӗнтерес ӗҫе аталантарнинче Андриян Николаевӑн тӳпи те пысӑк. Хӑй вӑхӑтӗнче РСФСР Аслӑ Канашӗн депутачӗ пулнӑ май вӑл Шупашкарта ҫӗршыври тӗп ботаника сачӗн уйрӑмне йӗркелеме пулӑшнӑ. Андриян Григорьевич Николаев космонавт пӗрремӗш специальноҫӗ вӑл вӑрман ӳстерекен специальноҫ пулса. Вӑл Морпосадра вӑрман техникумӗ вӗренсе пӗтернӗ. Вӑрман вӑл ӳстерме пӗлнӗ, вӑрман ӳстернӗ. Ҫавна пула эпир ун ятне ҫӳлелле ҫӗклесе пырасшӑн. Чӑваш Республикинчи культура лапамӗ ята кӑҫал Улатӑр, Шупашкар тата Канаш районӗсем тивӗҫнӗ. Конкурс условийӗсемпе клубсемпе вулавӑшсене, музейсемпе палӑксене хак панӑ. Комисси культура ҫурчӗсенче мӗнле мероприятисем ирттернине, кружоксемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем мӗнле ӗҫленине мала хунӑ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялти вулавӑш чӑнласах та культура лапамӗ пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса ӗненчӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта пурӑнакан Алевтина Павлова мӗн пӗчӗкренех кӗнекепе туслӑ. Ҫавӑнпа та ӑна вулавӑшра час-часах курма пулать. Ытларах чӑвашла вулама кӑмӑллать. Хӑй валли ҫеҫ мар, ялти ватӑсене те кӗнекесем илсе пырса савӑнтарать. Тӗлӗнмелле, Суяки калать. Ку кӗнеке мана питӗ килӗшрӗ, пӗлсех ман валли илсе килнӗ пулмалла тет. Кӗнеке вӑл пурӑнма пулӑшать. Пӗр пуш вӑхӑтра та пӗр сӑмах вуласан пурӑнас килет, урӑхларах шухӑшлан, чӑн та ҫемӗк туса амантарах-ҫке тен, ман шутпа кӗнеке чӑнна ҫав тери кирлӗ. Татьяна Кириллова 19 ҫул вулавӑш ертӳҫи пулса тӑрӑшать. Компьютер е телевизор умӗнче ларсан чӗлхе пуянлӑхӗ ӳсмест тет вӑл. Уйрӑмах ҫамрӑксенче вулас туртӑма ӳстерме тӑрӑшать. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл чи лайӑх вулавӑшчен ята тивӗҫнӗ. Библиотека на селе – это… Ялти вулавӑш вӑл хӑйне евӗрлӗ вырӑн. Эпир пурне те пӗлетпӗр. Пире те пурте пӗлеҫҫӗ. Кунта тӗрлӗрен ҫынсем килеҫҫӗ. Пӗри кӗнеке патне килет, тепри канаш ыйтма. Эпир вара тухтӑрсем пекех пурне те ырӑ канаш пама тӑрӑшатпӑр. Кунта интернет та пур, ҫавӑнпа та патшалӑх пулӑшӑвне илес текенсене ун урлӑ ҫырӑнтаратпӑр. Шкул ачисене вара вулавӑшра пӗрре те кичем мар. Кӗнеке вуласа ӑс-тӑна пуянлатнисӗр пуҫне вӗсем ал ӗҫне те вӗренеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класра 16 ача пӗлӳ пухать, ытларах арҫын ачасем. Апла пулин те вӗсенчен кашниех ҫыхма пӗлет. Хаваслӑ йӑлӑ кружока Татьяна Коробко 10 ҫул ытла ертсе пырать. Миҫе ачана ку таранччен ҫыхма вӗрентнине шутласа та пӗтереймӗн тет вӑл. Кунта ҫӳрекенсем тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Унтан ытла ҫак ӑсталӑх вӗсене пурнӑҫра пӗрре мар кирлӗ пулӗ-ха. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Владимир Агеев ӗҫӗсен куравӗ ӗҫлет. Пейзаж, портрет, графика ӑсти. Патшалӑх премийӗн лауреачӗ, чӑваш халӑх ӳнерҫи нумай пулмасть сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Сӑрӑ ӑстипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулса калаҫрӗ. Аслӑ Елчӗкре ҫуралса ӳснӗскер чылай хура-шурне курнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пурнӑҫ йывӑрлӑхне парӑнман, хурланса ларман, аса илет ачалӑхне Владимир Агеев. Пӗчӗкренех ӳкерме кӑмӑлланӑскер пурнӑҫне ӳнерпе ҫыхӑнтарма шутланӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче Владимир Агеев чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине, историне тата иксӗлми пултарулӑхне сӑнлама тӑрӑшнӑ. Акӑ 1223 ҫулта тутар-монголсем Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗрне тапӑнса килнӗ вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Агеев картинисенче халӑхӑн авалхи кун-ҫулӗнчен пуҫласа паянхи таранах ӳкерӗннӗ. Куравра культурӑпа политикӑри паллӑ ҫынсен, чӑваш литературинче тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫыравҫӑсен сӑнӗсем чылай. Александр Пушкин Чӑваш Ене килни, Емельян Пугачев Атӑл урлӑ каҫсан, Константин Иванов анатри чӑвашсен вӑйӑ картинче, Ҫӗршӗн, влаҫшӑн картинӑсем чӑваш ӳнерӗн ылтӑн ҫӳпҫине пуянлатнӑ. Вӗсене чӑннипех те ӑсталӑх шедеврӗ тесе пахалаҫҫӗ. Мана Владимир Иванович ӳкернӗ мӗн пур картина килӗшет. Ун графика та, живопись та. Унпа тан ӳнерҫӗ Чӑваш Енре ҫук ман шухӑшпа, ман туйӑмпа. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн ӑш туйӑмӗ урлӑ кӑларать мӗнпур хӑйӗн картинисене. Сӑрӑпа киҫчӗк усӑ курса Владимир Агеев ҫынсене асамлӑ тӗнчене ӑсатать. Кунта ҫилҫунатсем ярӑнса вӗҫеҫҫӗ, улӑп тусем ҫынсене йыхравлаҫҫӗ. Вӑрманта арҫури аташтарма хӑтланать. Ҫакна хӑйне евӗр Агеев стилӗ тесе те калама пулать. Эпӗ хамӑн ҫак тӗнчене. Килнӗшӗн савӑнап, юратап. Пурнӑҫа юратап. Ҫав пурнӑҫа юратнипе ҫав пурнӑҫри ҫутҫанталӑка, чӗрчунсен ҫынсене юратнипе вара ман вӗсене савса юрлас килет. А юрлама ман ӑста ҫук, ман мӗне калать, юрлас сас ҫук. Вара ман картина кӗрме лекет, вара эп картина кӗрме пуҫларӑм. Тӗнче тӗрлӗ кӗтесӗнче упранакан 500 ытла картина 25 пине яхӑн графика ӗҫӗсен авторӗн Владимир Агеев ячӗ ӳнер ӑсталӑхӗн чи ҫӳллӗ шайне палӑртать. «Манӑн чун вара яланах картинӑсенче юлать», тет Владимир Агеев. 72 ҫул каялла ҫак кунсенче Совет ҫарӗ Кенигсберг крепоҫне тӑшмантан хӑтарнӑ. Паллӑ пулӑма халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Шӑмӑршӑран Кенигсберга ҫити курав иртет. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи сӑнӳкерчӗксен авторӗ Александр Коновалов ҫарти пулӑмсене ӗнер пулнӑ пек аса илет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Александр Коновалов Калинин фрончӗн 44-мӗш ҫар авиацийӗн уйрӑм эскадрилинче фотолаборант пулса тӑрӑшнӑ. Артиллеристсем валли самолетран сӑн ӳкерсе карттӑсем хатӗрленӗ. Ленинградпа Аслӑ Новгород патӗнчи тӑшманӑн хӳтӗлев ҫулӗсене тӗпченӗ. Ҫӗнтерӗве нимӗҫсенчен хӑтарнӑ Генигсбергра кӗтсе илнӗ. Ҫапӑҫу саманчӗсенчен ытла вара Франци эскадрильин Норманди немӑн салтакӗсемпе тӗл пулни, Василий Сталинпа паллашни асра юлнӑ. Кураври ӗҫсенче те ҫапӑҫу саманчӗсем пур, вӑрҫӑри кулленхи пурнӑҫ. Апат валеҫни, кану вӑхӑчӗ, тӑшмана сӑнамалли пункт, ҫар техники, салтаксем тата, паллах, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи фотоаппаратсем те пур кунта. Тата тепӗр курав пирки. Аваллӑх управӗнче ҫӗнӗ технологисем. Шупашкар районӗнчи Бичурин тата хальхи вӑхӑт музей те тӗнче юхӑмӗпе тан пырать. Кунта тӗрлӗ ҫӗршыври туристсене хапӑл. Вӗсем валли экскурсисем акӑлчанла та, китайла та, вырӑсла та, чӑвашла та ирттерме хатӗр. Экспонатсем пирки экскурсовод кӑна мар, аудиогид та каласа кӑтартать. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ салинче вырнаҫнӑ Бичурин тата хальхи вӑхӑт музейра пилӗк пӳлӗмре 10,000 ытла экспонат упранать. Вӗсенче Шупашкар районӗн кун-ҫулӗпе те, вырӑнти ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе те, археологи, этнографи докуменчӗсемпе те паллашма пулать. Чи пӗлтерӗшли вара Бичуринӑн наукӑри паттӑрлӑхӗ уйрӑм. Яков Данилов Течукпа Акелина Степановӑн ҫемйинче ҫуралнӑ. Паян кунта килекен кашниех экскурсоводсӑрах музей ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарать. Кун валли смартфон ҫеҫ кирлӗ. Ятарлӑ аудиогид вырӑсла, акӑлчанла, китай чӗлхипе тата чӑвашла калаҫать. Якин Фатен кун-ҫулӗ пирки унӑн наукӑри ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан аудиогида Питӗр хулинче хатӗрленӗ. Ҫӗнӗлӗхе республикӑра пурӑнакансем те ют ҫӗршывран килен-каян та хаклама ӗлкӗрнӗ. Кунта Чӑваш Енре ҫуралнӑ паллӑ китаевед Никита Бичурин ӑсчах тата ҫул ҫӳревҫӗ пурнӑҫ ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлне анлӑн сӑнласа панӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Бичурин пирки Раҫҫейри мӗнпур хаҫатра ҫырнӑ. Ӑсчахӑн ӗҫӗсене тӗрлӗ чӗлхепе куҫарнӑ, вӗсемпе вун-вун ҫӗршыври пин-пин ҫын паллашнӑ. Музейра туристсене ҫеҫ мар, Кӳкеҫре е ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансене те хапӑл. Вӗсем валли тӑтӑшах тӗрлӗ конкурссемпе уявсем ирттереҫҫӗ. Кунтах чӑваш ачисем китай чӗлхине вӗренеҫҫӗ, кулленхи пурнӑҫра усӑ куракан сӑмахсене тишкереҫҫӗ ҫеҫ мар, юрӑ-кӗвӗ калама та хавас вӗсем. Иртнӗ вырсарникун Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери 21-мӗш балет фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Пӗр эрне сцена ӑстисем куракансене тӗрлӗ спектакльпе тӗлӗнтерчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе фестивальте Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ҫеҫ мар, ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем те савӑнтарчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивальне хутшӑнакансене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та мӑшӑрӗпе ҫитрӗ. Пушӑ алӑпа мар, театра хӑтлӑх кӗртме 13 миллион ытла тенкӗлӗх сертификатпа килсе ҫитрӗ вӑл. Ку ҫеҫ те мар, оперӑпа балет театрӗн пӗрремӗш ертӳҫине Борис Марков портретне кӗтмен парне пулчӗ. Ӗҫре уйрӑмах палӑрнисем вара тав хучӗсемпе алла ҫыхмалли сехетсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Паян пирӗн республикӑри ташӑ ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчене тӗлӗнтереҫҫӗ. Тӑтӑшах тӗрлӗ ҫӗршывра иртекен гастрольсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫулталӑкӗпех кӗтнӗ ташӑ уявӗнче вара хамӑр тӑрӑхри артистсемсӗр пуҫне пысӑк тата Кремльти балет театрӗн ӑстисем чи ӑнӑҫлӑ ташшисемпе чунсене ҫӗклерӗҫ. Иртнӗ эрнере ҫавӑн пекех Шупашкарта ташӑҫӑсен тата тепӗр пысӑк уявӗ пулса иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн Раҫҫей регионӗсенчен 500 ытла мӑшӑр тупӑшрӗ. Чылай вӑхӑт хушши ташша спорт тӗсӗ тесе йышӑнасшӑн пулман. 20-мӗш ӗмӗрте ҫеҫ спорт ташши шутне пасодобль, самбо, румба, ча-ча-ча кӗнӗ. Ҫак илемлӗ ташӑ юхӑмӗнче ҫаврӑнакансем капӑр кӗпесемпе, якатса пуҫтарнӑ ҫӳҫсемпе тата астуса юлмалла йӑл кулӑпа тыткӑнлаҫҫӗ. Унран ытла, паллах, хусканӑвӗсемпе илӗртеҫҫӗ. Ташӑ фейерверкӗ конкурс Чӑваш Енре иккӗмӗш хут иртет. Кунта вунӑ ҫултан пуҫласа ҫирӗме ҫитнӗ хӗрпе каччӑсен хутшӑнма ирӗк пур. Фейерверк ташши пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш ҫул анчах пырса пымасть. Ҫакӑнта килнӗ Раҫҫей Федераци регионӗсенчен пӗр пин ытла участник. Вӗсем паянхи куна ташлама анчах вӗренмеҫҫӗ, вӗсем паянхи куна темиҫе хут, темиҫе ӑмӑртура хутшӑнса килнӗ пирӗн пата финала. Конкурсра Европа тата Латинла Америка ташшисене уйрӑммӑн хак параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ачасене ӳсӗмне кура ушкӑнсене пайланӑ. Ҫавӑнпа та кашнийӗ хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартса ҫӗнтерме пултарать кунта. Ксюша Бочекпа Станислав Яриков Шупашкар хулин чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Европа ташшисен ушкӑнӗнче хӑйсен ӳсӗмӗнче ҫитекен пулмарӗ вӗсене. Ҫак ҫӗнтерӗве нумай кӗтрӗмӗр, мала тухас тесе нумай тӑрӑшрӑмӑр, теҫҫӗ ҫӗнтерӳҫӗсем. Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗ 5 ҫул тултарнӑ май наци библиотекинче юбилей каҫӗ иртрӗ. Чӑваш юрри-кӗввине сарассишӗн чылай тӑрӑшакансем хальхинче саламсемпе тав сӑмахӗсем йышӑнакансем пулчӗҫ. Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗ ҫамрӑк юрӑҫсен ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшать, литературӑпа искусствӑна юратма вӗрентет. Ҫак пархатарлӑ ӗҫсене пурнӑҫлакан тата тӗпел ертӳҫи Вера Архипова та ҫак кунсенче хӑйӗн сумлӑ ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Мерчен вӑл маншӑн тӗнче уҫлӑхӗ. Малтан хам кӗнекесемпе, вулакансемпе ӗҫленӗ чухне темле хупӑнтарах та туйӑнатчӗ кӗнеке, кӗнеке. А ҫак кӗнекене кӑтартас тесе, чӑнах та ӗнтӗ ҫутта кӑларас тесе, ҫав кӗнеке уҫлӑхне ҫынсене пӗрлештерес тесе вулакансене ҫак япалапа, ҫак тӗллевпе уҫрӑмӑр та ӗнтӗ ҫак юрӑ-кӗвӗ тӗпелне. Пирӗн халӑх мӗн ӗлӗкрен туса ирттернӗ йӑла-йӗркесене чӗртсе тӑратма, вӗсене упраса хӑварма тӑрӑшать. Шупашкар районӗнчи Кӑлӗркасси Шарттан фольклор ансамблӗ те ҫак ырӑ йӑлана 25 ҫул ӗнтӗ тытса пырать. Хальхинче вӗсем Мӑнкун пӑтти пӗҫернине сӑнласа кӑтартрӗҫ. Мӑнкун пӑтти ҫиме чӗнчӗҫ те килес терӗмӗр. Чӑвашсем мӗн ӗлӗкрен ҫуркуннехи аслӑ уява тӑванӗсемпе пӗрле ирттернӗ. Килӗрен киле ҫӳресе сӗтел хушшинче пуҫтарӑнса савӑннӑ. Малтанах Мӑнкун ячӗпе кӗл тунӑ. Мӑнкунран мӑнкунччен ҫак хура халӑха ырлӑх-сывлӑх парсамччӗ, ҫырлах. Эй, Турӑ, ҫырлах! Ҫурхи кун ҫитсессӗн ҫич ана ҫине ҫичӗ тӗслӗ тыр акмалла пултӑр. Кӗрхи кун ҫитсессӗн вара пӗр-пӗр чакнӑ вырӑнне пин пӗрчӗ пуҫтарса кӗрсе ҫичӗ кӗлете хумалла пултӑр, ҫапла пултӑр. Унтан сӗтел ҫинче мӗн хатӗрленине вӑл шутра хӗвел пек сарӑ пӑтта ҫисе пӗр-пӗрне ырлӑх, тулӑх пурнӑҫ суннӑ. Паянхи кун та Мӑнкун чи кӗтнӗ, чи аслӑ, чи ҫутӑ уяв шутланать. Аслӑ типӗ хыҫҫӑн ӑна килсерен ҫӑмарта хӗретсе, сӑра вӗретсе, кукӑль-икерчӗ пӗҫерсе тата ытти тутлӑ ӗҫме-ҫимепе паллӑ тӑваҫҫӗ. Мӑнкун эрнипех пӗр-пӗрне Христос чӗрӗлнӗ тесе саламлаҫҫӗ. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркене тытса пыни халь ҫитес ӑрӑва вӗрентсе хӑварни лайӑх. Вӗсем те халь акӑ пин кунта акӑ пӗчӗк ачасем пурччӗ. Интересленсех ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн тата халь фольклор, Шуртан фольклор ушкӑнӗ ҫумӗнче ачапчасен Шӑпӑрлан фольклор ушкӑнӗ те пур. Ҫав ӗлӗкхи йӑла-йӗркене халь эпир ҫӗнетсе, вӑйлантарса пыратпӑр. Халӑх та. Мӗнле йышӑнать халӑх? Питӗ лайӑх йышӑнать. Ял уявӗсем ирттеретпӗр эпир. Кӑҫал фольклор ансамблӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитет. Ӑна ертсе пыраканӗ вырӑнти клубра 30 ҫул ытла ӗҫлекен Надежда Михайлова шухӑшӗпе пултарулӑх пӗр вырӑнта тӑрсан аталанаймасть. Ҫавӑнпа та куракан патне мӗн те пулин кӑсӑклине, ҫӗннине ҫитермелле. Кӑшарни е Ҫӑварни, Мӑнкун е Ҫимӗк кашни уяврах вӗсем халӑха авалхи несӗлсен йӑли-йӗркипе паллаштараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа эпир хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Канмалли кунсем усӑллӑ та хаваслӑ пулччӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.